va a ser? ¿A dónde va Itana? ¿Qué? ¿Chulo? No sé, no sé si hay un fan. Si me hago el fan, me agrego el dinero. Sí. Gracias. Así es, bro. La barba yo me la hago yo mismo. Yo mismo me la mantengo. Tanto tiempo, ¿verdad, corazón? Demasiado. Gracias. Gracias, Alex, Fernando. Saludos, Jonathan. Gracias, Reinaldo, otra vez.